Selâm aleyküm, aziz teleseyirciler! Menim siz içün daa bir tevsiyem azır. Bugün men sizlerni maqas qayramaqnı ögretecem. Maqas biz içün er kün kerek. Bir şey kesmek kerek. Şunıñ içün biz alamız iğne, maqas, maqasnan iğneni kesken kibi olamız. Bunı bir-eki-üç kere qaytaram. Maqasıñız azır. Maqasıñız endi kese. Mına baqıñız, maqasıñız pek güzel kesip başladı. Endi ise taa bir türü bar. Bunıñ içün bizge kerek şişe stakan, bizim maqas, kesmegen maqas. Alasız stakannı, onı kesken kibi 20-30 kere qayraysıñız maqasnı. Maqasıñız azır. Baqıñız. Maqasımız daa da güzel. Bu tevsiye sizge faydalı olur. Sağlıqnen qalıñız, körüşkünçe!